Madam, misie, bonswar. Permet mwa swet enn bonn fet a tou bann travayer. Anou get bann tit ki pe fer laktialite. Koumansman 20em siek, akoz ti ena boukou inegalite, bann lavwa ti koumans leve pou drwa bann travayer. Enn long lalit ki finn ena enn linpak direk lor zot saler ek kondision travay. Sak 1ye Me, rapel nou konba ki finn amene pou fer respekte sa bann drwa la. Sa lazourne la finn marke par bann omaz ek rasanbleman bann sindika. Sa 1ye Me la, nou pou prezant ou de metie bien diferan, me ki bien souvan nou pa konn zot linportans, bann infirmie spesialize dan bann lasal loperasion ek rol enn editer pou pibliye enn liv avek tou bann defi ki ena otour lintelizans artifisiel. Ek deor, sekreter zeneral l'ONU, Antonio Guterres, finn demann ki reouver Detrwa d'Ormuz, li dir ki zour an zour bann reperkision ekonomik lager pe vinn pli grav. 1ye Me, enn zour pou rapel ek onor bann lalit ki finn ena pou bann travayer, pou zot drwa, pou konbat inzistis, enn long zistwar ki finn ena enn linpak direk lor saler ek lor kondision travay. Sa konze piblik la, souvan dan Moris, nou selebre li avek enn poz akoz nou bann revandikasion. Li koumans paret koumansman 20em siek, dan enn kontex akoz ti ena boukou inegalite. Sa lazourne la reprezant bann konba pou meyer kondision travay, pou ena enn balans ant bienet ek travay. Akoz azordi lemond sindikal pe evolie parski kantite bann travayer etranze finn ogmante, avek ena osi bann defi sanzman klimatik. Maya Lechman. Dan Moris, lalit pou bann drwa de bann travayer pran rasinn dan bann karo kann ek bann lizinn, bann saler ki tigit, long zer de travay ek tigit proteksion. E se o debi di 20em siek ki bann travayer finn koumans organize. Bann travayer ti pe organize pou revandik zot drwa a saler, drwa a konze, drwa a repo, right? Sanz zot kondision travay. E sa lepok la, dan bann lepok kolonial, finn ena fiziyad kot parmi se Mama Anjalay finn perdi so lavi. Bann figir anblematik finn emerze, parmi Emmanuel Anquetil e Guy Rozemont. Zot konba donn enn lavwa a bann travayer. Bann lane 30 ek 40, lagrev miltipliye ek presion monte. Tigit par tigit, bann lalit finn progresivman donn rekonesans a bann drwa sindiko. Nou koumans depi lane 71, nou konba koumanse, bann lagrev zeneral dan pei. Nou finn ena lagrev 79, e avan sa, nou ti ena lagrev 75, lagrev bann etidian dan Moris. Donk, sa bann lagrev la finn fer dan enn kontex, dan enn konzonktir, kot finn amenn boukou sanzman dan lavi bann travayer. Nou finn gagn lasemenn de 40 er dan lindistri sikriyer, nou finn ena enn reos dan saler, kondision travay, par rapor avek bann collective agreement ki pa ti gagn drwa negosie ek bann patron alepok. Ofil de dizenn dane, kad legal finn evolie, avek bann lalwa mazer pou ankadre travay, protez bann salarie ek striktir relasion indistriel. Le drwa di travay inn evolie, bann travayer, ti ena bann institision ki'nn mete alepok. Par exanp, zordi la, nou ena the Employment Relations Tribunal, nou ena konsiliasion CCM, Komision Konsiliasion Mediasion, nou ena National Remuneration Board ki get reminerasion dan plizier sekter di travay, ki met bann minimum wage. E mem pou le sekter piblik, nou ena seki nou apel le PBAT, kot ena bann problem ant bann fonksioner ek Leta, zot amenn bann case devan le Public Bodies Appeal Tribunal. Ena enn legal framework deryer sa pou sa bann institision la. Donk, nou kapav dir ki le sor bann travayer inn boukou ameliore depi lezane 70 ziska zordi. Me konba la, li kontigne dan enn peizaz di travay kot bann travayer etranze ek bann defi lie o sanzman klimatik pran enn plas pli inportan. Nou ena bann gro defi ki get nou. Enn bann defi, mo dir, le travayer migran ki rant dan nou lie de travay. Deziem defi, se lantre an viger de AI. Boukou bann nouvo sistem ki rant an ze, ena sanzman klimatik, kot zordi zour, ou pena garanti si ou desid pou al travay, si pa pou resi. Mintnan, bann madam osi pe travay, setadir dan lafami, kot ou ena zanfan, kikenn bizin okip zot. Bann defi ki get lafonksion piblik, bann paraetatik, se bann resours ki petet bizin met plis a dispozision de sa bann lorganizasion la pou kapav ofer enn meyer servis a lapopilasion. Dan Moris kom ayer, Fet di Travay, li rapel ki sa bann lalit la, li kontigne evolie sou bann lezot form, me avek bann mem exizans de zistis ek dignite. Finn ena enn seremoni depoz zerb devan moniman Anjali Kuppen dan Port Louis azordi. Minis Travay finn dir ki Anjali Kuppen reprezant lalit sindikal ek politik pou amelior kondision bann travayer. Kavin Tapesor. Anjali Kuppen ti tue le 27 septembre 1943 a Bellevue Harel kan li ti pe partisip dan enn lagrev pou reklam bann meyer kondision travay pou bann ouvriye bann plantasion sikriyer. Depi, li'nn vinn enn sinbol de lalit de travayer a Moris. Devan so moniman dan Port Louis, laklas sindikal e laklas politik ti donn zot randevou an se 1er me. Minis di Travay e de Relasion Indistriel, Reza Uteem, inn depoz enn zerb o pie di moniman. Lalit pa finn fasil. Seki zordi nou ena, tou sa drwa de travayer la, li finn o pri de bann gran sakrifis e osi o pri de bann san ki'nn koule. E azordi, tou bann travayer dan sa pei la bizin ena enn rekonesans, pa zis anver Anjali Kuppen e so bann kamarad ki'nn mor, me osi anver tou sa bann sindikalis ki finn menn lekonba, mem bann politisien ki finn amenn enn lalit de zot fason, a zot manier, pou amelior lesor de bann travayer. Plizier minis inn tenir a et prezan devan moniman ki'nn erize dan lansint Children's Court, minis Transpor Osman Mahomed, minis Egalite de Zanr Arianne Navarre-Marie ek minis de Lindistri Aadil Ameer Meea. Bann sindikalis finn a zot tour rann omaz a Anjali Kuppen. Dan bann zenerasion avenir, nou bizin rasire ki lavwa klas travayer li kontigne et antandi e fode pa ena represion pou touf so lavwa. Letan nou get bann revandikasion zordi, revandikasion la, li mem revandikasion. Nou pe rod enn meyer kondision travay, nou pe rod ki nou gagn lasante, nou pe rod lozman, nou pe rod ki nou kou de lavi vinn bon. Zordi, se enn zour kot nou rann omaz non selman a bann tribin ki'nn dispari, me osi a bann travayer ki'nn fasonn lepei kot lepei inn arive zordi. Minis ek sindikalis inn esanze pandan kelke minit diran sa seremoni la. Kolektif 1er Me finn organiz enn lazourne refleksion azordi pou Fet Travay. Parmi bann tem ki finn aborde, kou de lavi, laz pansion vieyes ek met an plas semenn 40 er pou bann travayer lotel. Kunal Gozi. Kolektif 1er Me pe swet pou repans aksion sindikal dan enn kontex kot striktir patronal bann lantrepriz, selon li, finn evolie ofil dezane. Selon sa mouvman la, kapitalism indistriel finn ranplase par kapitalism finansie ek internasional, kot enn lantrepriz dezorme ena plizier aksioner lokal ek etranze. Zordi, ou pou trouv enn kantite patron depi deor, enn kantite kapitalis depi deor, inn vinn met zot kas dan Moris. Ou pa trouv zot. Ena bann kapitalis lokal ki li inn al met so kas alexteryer. E li invizib sa, ou pa trouv sa bann dimoun la. Se kont sa bann ladverser la ki nou pe lager zordi. Donk, si nou pa organiz nou bien, si nou pa konpran ki nou pe lager, kont ki nou pe lager, parfwa nou pe lager pou nanye. Dev Ramano, reprezantan legal Federation of Progressive Unions, ki regroup apepre 35 000 anplwaye ki travay dan bann lotel, pe kritik os bann pri lor bann letal ek ogmantasion pri kouran. Li pe denons enn politik neoliberal, swa an faver gro kapital. Zot inn promet 40 er. Zot inn promet ki, koumadir, kan lapli toransiel, pou ena parite ant piblik ek prive. Zot inn promet, katriem pwin, se ki pou ena enn sanzman striktirel, global dan lalwa travay. Enn lot preokipasion bann sindikalis, rol ek fonksionnman bann komite disipliner ki examinn bann fot profesionel enn salarie. Pouvwar dan lame patron, li institie enn komite disipliner kot li pey enn dimoun pou vinn ziz ou. Li pe pey li pou deside sipa ou reste ou pa reste. Zour sa prezidan komite disipliner la donn ou rezon, prosin kout li pa get li. Bann travayer prezan finn osi kontribie a larefleksion, plizier tem finn aborde, parmi sertifika moralite ki bizin plis fleksib pou bann ki finn kondane dan konsomasion kanabis. Ena dimoun ki'nn konsom ladrog dan lepase, ou pe konpran la, kot zot inn refer zot lavi, kouma bann konsomater kanabis. Ou pe konpran, se enn moralite ki ti bizin delivre pli vit. Prezans grandisant bann travayer etranze dan Moris ek osi bann defi a lakel bann fam fer fas dan nou sosiete. Ena inegalite saler ant bann madam, bann misie, kan nou fer mem pos travay, me nou pa gagn mem saler. Me mo remarke kan dan gouvernman si nou donn bann madam bann job, nou donn zot fason pou lagaleri. Sikle 21 e vinn 15. Kan to ti pe al an retirement, to ti pe gagn 3 mwa pou al dan servis. Sa vinn 15 zour pou al dan servis. Enn zourne refleksion ki finn termine par tradisionel seremoni depo de zerb devan stel ki finn erize dan lakour Plaza pou onor bann tribin ki finn kontribie pou amelior kondision travay. Sa 1 Me la, Fédération des Travailleurs Unis finn swazir pou selebre li avek enn laksan lor drwa bann travayer. Dan Beau Bassin, bann sindika ek travayer finn zwenn pou diskit lor sa. Anisha Madaya. Pou Atma Shanto, sa zourne 1 Me la, li enn rapel bann lalit ki inn fer par bann travayer pou zot gagn zot drwa, bann lalit ki zot inn fer avek onette ek sinserite. Me sindikalis la finn osi exprim so bann preokipasion lor lalwa travay. Zordi, nou pe reklame ki le Employment Relations Act, avek bann laspe represif ki bann patron touzour pe kontigne met bann kondision, mo krwar parey kouma inn anonse, pe amenn amandman dan le Employment Rights Act. Dan sa mem kontex la, le gouvernman bizin revwar le Employment Relations Act. Bann travayer ki ti prezan finn partaz realite zot travay ek bann difikilte ki zot fer fas. Nou touzour la pou amenn bann travayer fer konn zot drwa e osi patron osi kone ki travayer li konn zot drwa e zot pou azir selon lalwa. Nou pena komann. E nou pa pe gagn louvraz pou travay. Eski ou pe gagn lapey a tan? Non, nou pa pe gagne, pe tarde. Nou an negosiasion avek konpagni pou ogmant baz lapey, me touzour est-il ki ena bann ti konfli, bann ti soz ki nou pe diskite. Mwa, mo pe anvi kone kot nou pou ale dan lefitir avek bann travay ki nou pe anvi, koumadir, nou zanfan pa bizin al rod travay a lexteryer. Sa lazourne 1 Me la, li enn lokazion pou rapel lalit bann travayer, me osi bann difikilte ki ankor existe pou zot. Confédération des travailleurs des secteurs public ek privé finn organiz enn seremoni depo zerb kot moniman bann travayer dan Rose-Hill. Ti enn moman pou rapel osi bann defi ki ena dan lemond travay azordi. Koyal Sital. Sa moniman de travayer la ki erize an 2008, sinbol lalit bann travayer dan Moris, kree apartir lasanblaz bann zouti travay, li rann omaz a bann labourer, a bann ouvriye lizinn, a bann artizan ek lezot salarie ki, ofil dezane, zot inn fer zefor pou gagn meyer kondision travay. Se dan sa kontex la ki finn ena seremoni de depo de zerb organize par CTSP pou sa 1 Me la. Bon, parski sa zourne la azordi, se enn respe anver le travayer. Parski mwa, ler mo ti travay, mo kone kalite problem nou'nn ramase. Si le sindika pa ti existe, zordi, mo pa kone kot travayer ti pou ete. Linportans sa fet la, sa selebrasion la azordi, koumadir, li bizin rekonet tou travayer, ki se swa, koumadir, enn sinp cleaner, kouma enn sinp dimoun ki travay dan biro, zot tou ena zot linportans. Sakenn profite dan lokazion la pou amenn enn ti pier a ledifis, enn ti sanzman dan nou lavi. Kouma ti koze, bann salte, pou trouve bann madam kouma pe mobilize, pe rant dan bann kamion, pou trouve bann madam pe fer mem kontroler, trouve bann madam pe travay lor bann, pe fer bann mason, fer tou kalite travay. Madam inn gagn bann travay siper ki pa ti ena, ki pa ti existe. Zot bizin pa met bann madam dan kwin, parski ki li madam, ki li misie, tou pe vinn parey aster. Bann travayer ki pe poz blok, pe lev makadam, pe lev later, piose dan karo. Eski li fasil? Li pa fasil. Travay desan! Travay desan! Ti finn osi ena enn mars pasifik dan lari Rose-Hill. Parmi bann prinsipal revandikasion, nesesite trouv solision konkre fas a bann defi aktiel. Tou le lane, ou ena bann nouvo challenge. Par exanp, zordi dan lemond pe koz climate change, pe koz artificial intelligence, e pe koz lekonomi proteze. Donk, se mem afer ki nou arive dan Moris. Ena enn seri defi devan nou ki, malerezman, nou pa ankor trouv solision la. Plizier dimoun inn fer tann lavwa travayer dan sa zourne ki selebre zot kontribision dan sosiete. Pou fet travay, finn ena lames dan legliz Notre-Dame du Bon Secours dan Trou d'Eau Douce, enn selebrasion ki Per Georgie Kenny finn prezide. So tem, Valer travay, valer travayer. Dan so lomeli, viker zeneral finn rapel linportans respekte dignite bann travayer. Annabelle Volbert. Pou sa 1er me la, ti ena boukou ferver dan Lest Moris. Se dan legliz Notre-Dame du Bon Secours dan Trou d'Eau Douce ki boukou fidel finn zwenn pou selebre tradisionel lames travay. Enn seremoni ki ti plase sou le sign rekonesans ek zistis sosial. Dan sa legliz la, bann kantik finn rezone pou onor bann travayer. Apart bann kantik, finn ena osi lektir bann verse biblik pou rapel dimansion sakre travay bann dimoun. Sa lane la, selebrasion la ti prezide par viker zeneral lor tem Valer travay, valer travayer. Bizin touzour respekte ladignite di travayer e zame lexplwate. Le travay permet de kontribie o bien komin. Enn sosiete zis, se enn sosiete ki valoriz bann travayer san exklizion. La montée en flèche du coût de la vie actuellement, en raison du contexte mondial, est bien la preuve difikilte auxquelles bann fami pe fer fas. Alors, une solidarité de tous bords, et surtout venant d'en haut, est une obligation morale. Enn mesaz angaze ki finn trouv enn eko partikilie parmi bann travayer ki ti prezan. Pou viker zeneral, travay li pa zis enn mwayin pou fer kas, me osi fondman enn dignite imenn partaze ek proteze. Pou sa fet travay la, nou finn osi al gete kouma metie bann infirmie spesialize deroule. Zot rol se kontribie toulezour pou ki bann pasian santi zot bien, ki li dan blok operatwar oubien dan bann lasal kot fer bann intervansion spesialize. Zot pa zis fer pikir ou sanz pansman, ena ki prepar bann pasian avan zot al opere, ena ki ed bann medsin dan zot travay. Avek teknolozi, lemond bann liv osi pe bizin adapte. Deryer sak liv ki pibliye, ena enn gro travay ki piblik pa kone, seki bann mezon dedision fer. Azordi, sa sekter la pe fer fas boukou defi, sirtou avek lintelizans artifisiel. De reportaz ki ou pou kapav swiv taler dan JT. Nouvel deor, Sekreter Zeneral l'ONU Antonio Guterres finn demann ki reouver Detrwa d'Ormuz. Dan enn konferans de pres yer, li finn rapel ki finn ariv trwaziem mwa pou kriz dan Mwayen Oryan e ki zour an zour so bann reperkision ekonomik pe agrave. Finn ena bann fineray Ras Nati Baby azordi, bann Morisien finn rann li enn dernie omaz. Enn delegasion depi Rodrig, akot li ti ne, finn osi asiste so fineray. Anjou Ramgoolam. Lazwa malgre ladouler. terin foutbol Richelieu inn transforme an senn mizikal pou sant so memwar, repertwar d'enn artis dexsepsion ki ti pe port so vizion morisianism. Ras Nati Baby inn mark bann zenerasion. Mo teni a et la azordi parski il fallait rendre hommage à cet grand homme. Mo ti kontan ekout so bann sante e sa inn inspir mwa touletan pou get li. E mo sagrin, sinpati pou lafami antie. Pou koz Ton Beb, se enn dimoun ki tre instri, se enn ansiklopedi an limem. Enn personn ki tre kiltive, ki ena lemo zis toultan. E nou pa gagn drwa dir nou sorti ar li san ki nou aprann kiksoz. Ne dan Rodrig an 1954, Joseph Nicolas Emilien debark Moris alor ki li ena 19 an. Enn delegasion rodrigez inn deplase spesialman pou vinn asiste a so lanterman. Nou salie lamemwar, ler kontribision, limans kontribision mizikal e kiltirel de Ras Nati Baby, me osi tou so bann mesaz ki li'nn pase dan so bann lev, hein, kot li dir reflesi, pans lor lavenir, e osi so bann mesaz filozofik, e osi so manier de viv. Bann expresion douler, bann larm, bann fler, 43 an karyer, enn lavi antie ki li'nn konsakre a bann konba, a fer ansort ki tann lavwa bann oprime. Enn serkey blan, striye de rouz, zonn ek ver, bann kouler Rastafari kouma li ti swete. E ankor ek touzour, so lamizik ki rezone. Legliz Saint-Cœur de Marie, Petite Rivière, enn lot moman, enn lot atmosfer, rekeyman. Pa ti atann mo pou trouv sa dimoun vinn la zordi, parski sa zour la nou'nn ale vini, pa ti ena personn, me kan mo trouv tou inn vini vremem zordi mobilize, se enn gran lazwa ek enn gran kontantman ki li pe ale avek tou bann dimoun ki kontan li e ki soutenir li ziska dernie ler. Baby finn ale, solda sege inn depoz bann zarm, me so lavwa ek so bann parol pou kontign rezone dan leker ek dan konsians bann Morisien ek bann Rodrige. Anou get nouvel letan kot nou aster la, ena enn avertisman gro vag ki anviger lor Moris, li pou valab ziska 4 er demin. Previzion pou prosin 24 er, mi kouver azordi aswar ek demin gramatin, avek inpe lapli dan lest, lesid ek lor plato, minimal pou ant 19 ek 21 lor plato ek ant 23 ek 25 lor lakot, mi kouver demin tanto avek inpe lapli lor bann oter, maximal pou ant 22 ek 25 degre lor bann oter ek ant 27 ek 29 degre lor lakot. Lamer pou for andeor bann resif. Soley pou leve demin 6 er 26. Sa zournal la pe fini isi, madam, misie, mersi ou finn swiv li. Mo retrouv ou demin midi lor premie senn pou enn lot pwin lor laktialite. Bonswar.